Tacon TK500, el dispositivo creado para atenuar el ronquido. Tras estudiar las diferentes alternativas que existen en el mercado, hemos podido comprobar que la mayoría de estos productos no ofrecen resultados ciertamente efectivos. Este fue uno de los motivos que nos empujó a ir por otro camino. ¿Por qué no hacemos algo para facilitarle la vida a quien sufre los ronquidos y no a quien los produce? Tacon TK500 es un dispositivo que funciona mediante unos filtros acústicos interactivos. Esto hace posible atenuar notablemente el ruido del ronquido y lo hace casi inaudible. ¿Eso significa que no voy a escuchar absolutamente nada? No sufras. Tacon TK500 no permite que quien lo use tenga un silencio absoluto. Podrás oír perfectamente el sonido del despertador, una alarma, el llanto de un bebé o la voz de otra persona. Esto es lo que hace que Tacon TK500 marque la diferencia. Es un dispositivo selectivo. Aquí empieza tu experiencia. El TK500 es muy sencillo de usar. Puedes elegir entre 3 medidas de almohadilla para que el auricular se adapte perfectamente a tu oído interno y así producir el efecto estanco del sonido. Es tan simple como colocarte los auriculares de la manera que te resulte más cómoda, encender el dispositivo y a descansar. Deja que tu acompañante ronque tranquilamente, sin necesidad de moverle o despertarle, mientras tú disfrutas de una noche de profundo sueño y descanso. Pero Tacon TK500 te ofrece más. Si resides en lugares donde vives rodeado de ruido, nuestro dispositivo te ayudará a atenuarlos. Te ayudamos a que tengas el descanso que te mereces. ¿Y tú, a qué esperas para utilizar Tacon TK500?